Etim maiyafuain, baf mori giyé goi cóñço táite. Maiyafua ibá etim. Te surot or mazé dadaye biya gorai diyé dóro, cóñço táite, balek óibar age. Te balek ónor fúañti fúañti maiyafua ibáttu ektiyar tákibo. Foska gorón otóba no gorón, kiyá? Íbar biya donor zimma woliyul amor legi baf, baf nai de tolla. Bafor kaim makam ehón ekká zodi aiccé de óile, e surot or mazé maiyafua ibáttu ektiyar tákibo. Yián Cékul Islam Ibne Taimiya yó ektiyar goijjé koul yiánore. Decór foromot ki jaiz asé, jaiz nai. Ei, oboicco añárar Islamor córiyote asé, biya cádi jaiz diyé. Te ei mosolar mutallek asé, tani buli sai. وعلى آله وصحبه ومن والاه. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán mosola zanibálla sar, tai mosolar kúlasa óiye de nabalek maiyafua, tuifila, íbar loi biya cádi jaiz né córiyotor mazé náki no? Añí onorar muúntu añár báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E mosola yiánor mazé awalan nabalega gura maiyafua balek óibar age biya cádi donnan jaiz córiyotor mazé jumhur ulamar nazdik, hono muhakkek ulama ókkole ciz yiánore no inkare, yani balek óibar age maiyafuare biya don, cádi don, yián mana en honikiya no hoó. Tóile yani kúlasa hotá óilde ki, nabalega maiyafuare biya gorón córiyotor mazé jaiz. Beca beci dolil ókkol asé. Ehón e ciz inor mazé hoekkán point añárattún buzá foribó, nabalega maiyafua biya cádi jaiz ónor mazé. Foila sátor mazé Kuran Córifor dolil, واللائي يئسن من المحيض إن ارتبتم فعدتهن ثلاثة أشهر واللائي لم يحضن. Ayat íba takriban Suratut Talak 4 nombor ayat. واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن ثلاثة أشهر. Ayat wadeh, ze maiyafuainnún haiz no, lam yahidna mane haiz no, aijjó gura. E maiyafuainnúnore zodi talak di félai de óile zamaiye, e surotor mazé ítarar iddot hoto din óibo? Maiyafuain de haiz no. Kiyólla? Maiyafuain talakor baade haiz loiyóre murtabita, ertebat, somporko, yani haiz foijjonto, hobar doura cahari aiye foijjonto, íbar iddot, tar baade areggwá maiyafua, areggwá zamai biya gorí faribó. Ayatottún wadeh foriskar, ze maiyafuainnún doura cahari aiye no, gura, ítarar iddot talak donor baade 3 mac. Zodi haiz aiye de maiyafuain óile, tinbar haiz aiyon. Tóile ayatottún wadeh foriskar, yani nabalek maiyafuain haiz no aiye de, no de endilla maiyafuaindor biya cádi jaiz, noóile talak kengori der? Zodi biya jaiz no óile, talak kengori der? Yián to ayator mazé hoódde ki, e maiyafuainnúnore zodi talak diye de óile, ítarar iddot 3 mac. Tóile talak olla akde neka zoruri. Tóile akde neka gura maiyafuain biya gorí fare de hotá buzá zar ayatottún. Wadeh foriskar. Endilla sóhi hadisor duara sabit, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Ummul Muminin Aisha radiyallahu taala anhare biya goijjé de, baáz kiyá hoódde ki 7 bosór, baáz kiyá hoódde ki 9 bosór. Tinta gura maiyafua biya goijjé, jaiz. Walekin, iyar mazé ekkán beci muinna hotá, siyon hotá, muhim hotá yián zana foribó ki, e nabalega maiyafua, íbare biya hone dibo de, woliyul amore dibo de, garjene dibo de. Íba nize baade hono biya goribo de no. Etolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sahih hadis, "لا نكاح إلا بولي." Íbar bafe e gura maiyafua íbare biya dibo de. Iyór mazé ekkán gorí ektelaf, honnán, maiyafua zette balek óiye, yáni cónot ete biya di félaiye bafe, maiyafua zette balek óiye, hál íballa ki ektiyar tákibo, akde neka yián fosko gorón, kensel gorón, otoba sabet gorón, maiyafualla ki ektiyar tákibo? Jomhur ulamar nozdik maiyafuattún bafe zodi biya di dile, í biyanore batel gorónor honó salahiyot no tákibo. Akde neka tamam ói zaibo goi. Kiyá? لا نكاح إلا بولي. Íbar garjiyan óilde baf. Baf zodi ódde óile, baf zodi biya diye de óile, cónot ete, zirfottu ar ki no tákibo, ektiyar no tákibo, foska neka, neka yiánore batel goríbar. Há, albatta, iyór mazé ekkán gorí ektelaf, bas ke hoódde ki ektiyar tákibo, balek ónor sáte sáte keén gorí dibo, foska gorí félaibar maiyafuattún ektiyar tákibo. Ar bas hale ar hoódde ki maiyafua íba zodi 9 bosór óiye de óile, íba maiyafua íbattún hís ói giyé goi. Ze, e thaimor mazé íba foska gorí no faribó. Há, albatta bafe zodi biya goré no de, dadaye diye dóro, e surotor mazé ektiyar tákibo. Yáni muftabi koul hísafe ektiyar tákibo, zodi bafor gaire zodi honókiye biya gorai diye de óile. Masalan, dada asé, sasa asé, endilla gairu. Kiyólla etim maiyafuain, baf mori giyé goi cónot ete. Maiyafua íba etima. Te surotor mazé dadaye biya gorai diye dóro, cónot ete, balek óibar age. Te balek ónor fúañti fúañti maiyafua íbattún ektiyar tákibo. Foska gorón otoba no gorón, kiyá? Íbare biya donor zimma woliyul amor óilde ki baf, baf nai de tolla. Bafor kaim makam honókiye zodi aiccé de óile, e surotor mazé maiyafua íbattún ektiyar tákibo. Yián Cékhul Islam Ibne Taimiya yó ektiyar goijjé koul yiánore. Etolla cóno maiyafuain únoror biya garjiyane dibo de. Mutaaddid ayator dara sabet. Ayat mani nos kotiyar dara sabet, hadisor dara sabet. Lihaza e masail beci zanana zoruri. Gura nabalek maiyafua biya don jaiz, bafe dibo, baf no táile dadaó di fare, kintu dada de de thaimor mazé maiyafuattún balek ónor sáte sáte ektiyar tákibo, akde neka yián baki rakón no rakón. Zodi bafe diye de óile, yián ektiyar no tákibo, yián sabet ói zaibo goi. Kiyá? Baf íba maiyafuar zagar mazé woliyul amor íba garjiyan de tolla. Toi acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.